Y feliz, feliz tarde, hende na y bon bini, sí, sí, bon bini de otro programa Kòrsou ta papia. Nos tin ku pidi un diskulpa, sí, un diskulpa ku ta ta asina tantu propaganda, pero sí, tur kos tin un motibu i den studio mas ku klaro nos tin tambe e invitado den kual nos ban kòmbersá un par di tópikonan ku nos a kuminsá kuné, pero tin mas tópiko relatá n'e invershon ta un punto sumamente importante den e tempu presente kaminda nos ta biba aki. Nos sa ku invershon eigenlijk ta alternativa pa biba. Tanten ku bo tin bida riba e mundu aki di un forma mas drechi, di un forma mas humilde, di un forma mas elevá tambe ku bo mester biba. Pasobra awendia no tin nada mas ku ta luho. Antes outo ta luho, antes airco ta luho, antes ta tin otro kos, telefòn ta luho, pero awor aki tur ta nesesidat i pa bo biba Práktikamente bo mester di nan pasobra bo tur keda komuniká, bo mester por, bo kur mester por tin friu pa bo drumi bon anochi, bo mester outo pega na distansia largu. Pues, apsolutamente nada mas awendia ta di luho i den studinan di Radio Delta, den studinan di Radio Delta nos un persona ki ta bringa, Bringado pa share. Bringa, Riba bringando, riba klaro, Facebook si, aki. si, si, nos ta mira bo ta bringa kisa, no, pero Pues nos tin señor Jean Pierre Doran. Señor Doran, feliz, feliz tarde. Feliz tarde, feliz Y tarde. bom Nos dia, ta obrigado, Sra. Mafia. Dank je, pasi, un bes mas. Invitación quizás ku bai hace invitación mas otro vez. O sea, con cuando mas show mes riba importación ku exportación para Hopi pregunta, hopi pregunta. Ai, ai. Sea, nos ta, nos ta- Adelante. Sí, si tin mas tempo, nos ta wak, of si tin mas pregunta, nos ta wak si mi por bin aden atrobe. Pero awe nos ta kere di kombersá un tiki over di e situashon omtrent AI ku ta bezig, ku netamente tin natuurlijk tur hende ta mira riba, ja, notisia, Facebook ku tur eseinan, ku AI ta un kos ku ineens a bira manera un hot topic kuminsamentu dje aña aki. So awor e kosnan a kuminsá kulminá. Naturalmente no ta nada nobo, ta hopi aña a wòrdu ontwikkeld, a wòrdu trahá na e ontwikkeling di AI. Pero awor aki nos ta na un punto ku e ta bayendo hopi duru, ke men ora mi bisa duru ta kada 2 pa 3 siman tin algu nobo den e mundu, anto hende tin ku kuminsá na, ya, wak kon nan ta deal ku e situashon ei pa kisas si mester di omscholing. Pero ami personalmente ta wak e mas den e termen di investment. Dikon? Kada periodo, di periodo pa periodo bo tin un bepaalde innovatie ku ta bin nobo. Laga nos ban kue, por ehèmpel, aña 90 bo tabata tin e internet periode ku a bin krea manera un 10 aña di, ja, hopi beloning, di hopi returns pa investornan ku a durf di investeer den internet. Den añanan 2000, what was that? 2010 mas o menos, a bin e sensashon di social media, right? Facebook, LinkedIn, ku tur e otro social media nan ei. Anto hendenan ku investeer den nan 10 aña, 10 aña despues awor aki nan a traha hopi sèn ku esei. So, awor aki nos ta den e periodo un di e kosnan ku ta pasando e periodo aki ta e ontwikkeling di AI tur kaminda. Tur kos ta wòrdu no solamente digitalisá, pasobra esei nos tin años aden kaba, pero tur kos ta bisa ta wòrdu outomatisá awor aki, anto laga nos djis baña mi fásil pa públik komprondé bon. Nos ta bezig ta outomatisá den forma di soort di forma di robot, right? Ke men no mi ta papiando presisamente di robotnan físiko, pero robotnan gewoon tambe digital, ke men ku bo tin un robot ku ta hasi tur kos pa bo digital. Anto, lokual ku ta belangrijk, importante pa hende komprondé ta ku ora algu asina bin nobo, ta e momento ku bo tin kuminsá siña deal kuné, òf siña hus'é, òf siña trah'é, òf siña investeer den dje, pa bo por ta trempan den e groei di henter e suseso. So, algun aña pasá ta tin, ya, bo ta mira riba internet tambe, pero ami tambe personal a yami ku e issue òf pregunta, òf mas bien un statement ku e ontwikkeling di AI no ta bon pasobra hopi hende ta pèrdè trabou, etcetera, etcetera. Right? So, sí, hopi hende ta pèrdè trabou, pero aan de andere kant ei bin hopi trabou nobo tambe. So, e problema ta bai sinta si bo no groei mee. Komo di ke men? So, tin sierto trabounan ku awor aki na mi buska e nòmber di e dokumento, di modo ku mi por bisa e nòmber di e dokumento spesifik, anto hende por bai buska esei riba Google nan mes. Tin un dokumento ku ta splika bo eksaktamente, nan hasi un research, anto nan ta splika bo eksaktamente kua ta e, nan a busk'é, kua ta e jobsnan. ku ta den peliger awor aki kaba, anto entre 2023 pa 2027 kuantu sorto di trabou ta kuminsá disparsé na un den un rap tempo internashonalmente. Anto mi sa un par for mi kabes, pero mi ta kere ku ta great si tur hende bai find out pa nan mes. E research aki yama Future of Jobs Report, asina e yama. Anto e ta di mei 2023, bo por busk'el riba internet, mi sa si bo por wak e riba nan si e koki ta pasa mustra den camera. So e rei pa esnan ku ta riba Facebook of nan por wak e beeldnan. E ta mustra, bo no mustra e bon, no? No. No, pasobra nos tin e efecto di e beeld natuurlijk, pero bo tin hopi jobs ku ta bai wordo afecta, bai wordo afecta door di AI. Mi duna un ehempel. Na Schiphol na Hulanda nan a introduci un robot ku tur bia mi ta lubida su nomber, si mi no ta yama Cobot. Anto e robot aki ta esun ku ta kue maleta ora ki sorteer maleta hinka e maleta di avion. E riba no mester di tur hendenan mas pasie. Anto kòrda ku un robot ta volg orders, alright? Ke men si bo bis'el hasi tal ta tal so e ta hasi, anto robot no ta kansa. Hende ta kansa, ken bo tin shift di hende, bo tin paga salaris di hende. So tin hende por bira malu, anto robotnan ta traha bintikuater shete, nan por kibra ratu ratu pero asta si e ta val mee kuantu bia ta pasa, dus e ta kasi verwaarloosbaar. Tesla, kompania Tesla ta traha su outonan kasi ku robot so. So nos ta yegando na e punto ei ku tin sierto jobsnan ku bo no mester di hende ya kaba mas. Na mi duna un ehèmpel mas. Bo tin Harvard University ku e aña aki ta bai sali introdusí e promé robot dosente, dus e AI docent. Dikon? Pasobra un robot por duna lès mas mihó ku hende paso e tin tur e informashonnan in één keer. Hende ta lubidá. Ami mes tambe ta duna lès, mi ta duna lès den e mundu di investment, den e mundu di business. Anto mi mes tambe dunando lès tin ora ta lubidá, ata esei mi a lubidá di bisa e biaha aki. Right? Ta kos ku ta pasa kontinu. Pero e robot no ta lubidá paso ta un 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 komo ta bisa un Programashon. Un programashon e tin ku e tin ku hasi, anto e tin ku volg, anto e ta volg, e ta volg bon. Na China tin, for zover ku mi por komprondé, pasobra China tin ora informashon ta ferfelu pa pa filtra bon, pero na China kaba tin skolnan, basisschoolnan, kaminda tin AI robots ta dunando lès den klas, anto ora e muchanan haña un un opdracht, Por ehempel, mi sa, pa mi pone e beeldvorming pa tur oyente, na Hulanda mi yu mes ku ta bai skol, awor ke e ta bai yendo middelbare school, pero tempo e tabata bai lagere school ya kaba nan tin tablet. So, mi sa si na Kòrsou ta mesun kos, mi no tin idea, pero nan tin tablet ta traha kuné pa asina huiswerk ku tur eseinan. Ke na China ta mesun kos. Anto eri e robot ta bai di e tablet bai yuda tur e muchanan individueel. So, un robot por yuda shen, dos shen, tres shen, kuater shen mucha individueel pareu, pasobra e robot por, pero un hende no por. So, tin Diferente voordelen pa usa un AI, implementa e AI. Na Kòrsou mi sa ku tin hende ku tin hopi mas knowledge ku ami over di AI. E knowledge ku ami tin ta lokual mi mester tin pa mi por investeer den dje. Pero tin hende ku teknikamente ta hopi mas mion ku mi. Anto mi sa mira ratu ratu ku nan sa duna manera les ku lezing. Ami lo ègt adviseer tur hende pa bai manera un seminario di un AI. Of digitalisering of robot pa hende kuminsá komprondé ki ta pasando, paso it's scary. Anto bo sa kon scary e ta? Na mi duna un ehèmpel. Na hendenan, bo sa na 2000 ora email nan ke a bin den kuminsamentu di aña 2000, tabata tin direkteur di kompanianan ku tabata bisa, mi ta papiando di direkteur di kompanianan grandi, por ta na Kòrsou mes lo a ervare, pero direkteurnan di beursgenoteerde bedrijf ku a disidí ku no, mi no ta bai traha ku email paso mi no ta konfi'é, ke men. Hopi hende tin un afstoting pa digitalisering, pero ta un angst e ta, ok? Nan tin un afstoting pa inovashon, afstoting pa kosnan ku ta birando mas moderno, pero ta miedu e ta, miedu di pèrdè kiko òf identiteit òf miedu ku nan por traha kuné. Mi no sa presis ta ki miedu e ta. In ieder geval, e hendenan ei a nan a kai atras op op un gegeven moment. Anto si bo wak bon awor aki na Hulanda, ke men si bo no tin email adres eigenlijk bo no ta bo no ta tel. Laga nos ban wak Kòrsou. Kòrsou tambe mayoria instansha kuminsá pidi bo email adres. So, esei ta un ontwikkeling e ta. Si mi bai bèk eventjes na temporada ku nan a start ku outo, bendemento di outo kabi kuminsá start den den ekonomia, ke nos niun nase ainda e tempu ei. Bo por bai buska riba Google bo ta mira kranten artikelen di e temporada ei kon e bendedónan di kabai, pasobra ku ora ta e bendedónan di kabai tabata ta enenan di mas importante e tempu ei, Als het gaat om voertuigen, pasobra nan tabata bende kabai, anto hende tabata transportá nan mes ku kabai. Anto e bendedónan di kabainan no tabata kere ku outo lo bai bira algu suksesfòl. Den nan perspektif e outo a bin pa eventjes, pasobra mashin nunka no por gana e kabai. serio, pero pa bo komprondé e mindset, anto ta hopi fásil pa nos pensa awor aki, si, pero e tempu ei nan ta, ya, nan ta pensa otro òf e tempu ei nan ta tin informashon manera nos. No. Tur tempu ta mesun Tur kos na tempu kabesa. ta, eksaktamente mi yafe. Tur tempu ta mesun kos. Awe bo ta tene ta bisa ekonomia ta malu, dies aña pasá nan ta bisa ekonomia ta malu, trinta aña pasá nan ta bisa ekonomia ta malu, sinkuenta aña pasá nan ta bisa ekonomia ta malu. Tur aña tur hende ta pensa i bisa mesun kos. So esei ta un fact e ta. Dus e kos importante ta nos tin ku siña di historia pa nos komprondé unda nos ta pará, anto pa nos por invertí kaminda nos tin ku bai den futuro, right? Dus, e punto di AI ta, tin hopi kompania na Kòrsou ku te ainda, na mi kue voorbeeld, hopi accountant na Kòrsou no ta pa papia malu di niun hende, nogmaals, ta les, siña ta purba siña un bepaalde beeld, tin hopi accountants na Kòrsou ku te ainda ta traha ku e papel ku blachi. E koi ta años mi no ta siña na Hulanda mas. Anto tin hopi teknik ku e koi no tin mester mas. Bo por digitalisá e koi ful ful. Anto e kos prèt ta, e trabou di un accountant ta baha drásticamente. Pasobra hopi kosnan no tin ku hasi nan mes mas si e klientenan upload gewoon nan factuur den e systeem. Anto e systeemnan awor aki ta biniendo ku AI, hopi di e digital softwaresnan ta biniendo ku AI di implement, nan ta implementando AI. Anto AI ta herken gewoon e factuur anto hinka nan kaminda nan tin ku bai etcetera etcetera. So mi no ta accountant tampoco, mi sa hopi di accounting si pero mi ta accountant, pero e kos ta pasando kaba. So un accountant ta suppose di kuminsá bai e direkshon ei. Right? Accounts kantoornan grandi nan ta fine paso nan nan ta bezig pero vooral esunnan mas chikitu ok ku clientenan mas chikitu si nan ke survive aki dies aña aki dies aña mi ta kere aki sinku aña mes nan tin ku kuminsa change pasobra bo no por keda ruil bo tijd in kontra di un robot e no ta e no ta bai e robot ta beat bo tur dia alright. Meskos ku laga nos ban wak manera e juridische sector. M'a skibi djis un par di kos ki mi sa si nos ta logra bai den tur. Sorry. Pero si nos bai wak por ehempel den e juridische sector tambe, bo tin AI-nan awor aki ku kompletamente ta hasi kasas pa bo, skibi e kasas kompletamente. Anto na Kòrsou, ke na Kòrsou bo por hasi uso di dje, dus no tin mester, bo no tin mester di bai sinta pensa e kos mas. Alright? E kos ta pasando kaba. So. Tur kompania grandi ta bezig ta bayendo den e richting di nan mi yam'é AI, pa mi no yam'é digitalisering pasobra nogmaals esei nos tin kaba, ta Kòrsou ta kana un tiki mas den ami su opinion un tiki mas atras den dje ke nos tin un kaminda èkstra pa kana, pero e AI nos tur por pake an pasobra esei ta den su komienso awor aki, so ta importante pa nos kuminsá ku nos kompanianan wak kon nos por hasi uso di AI pa nos baha nos. nos werkdruk of maximalisá nos ganashi of algu paso e por. Mi mes ta yudando kompanianan na Kòrsou implementá AI den nan business. Anto si nan ta willing pa bèl awor aki bisa ku lokual mi ta bisa ta klòp anto ku el a yuda nan winst di kompania i baha nan werkdruk, nan mag di bèl bisa. Pero e ta real. Alright? Anto AI tin kuantu aña kuantu luna awor aki ta seis luna ku tin sierto konan ku nos por usa tensei ku nogmaals bo ta kompania grandi. Unda mas bo ta mira AI? Klantenservice. Si por ehèmpel bo bai manera un stockbroker, manera Interactive Brokers, anto bo ke bai chat ku un hendenan, e promé chat ku bo ta haña bo kuné ta chat di robòt. Mi sa si tin mas kompania, si tin kompania na Kòrsou ku ta hasié kaba, mi ta neem an ku si, pero ami no no sa di dje, por ta un telekombedrijf, pasobra si bo wak manera na Hulanda tin hopi telekombedrijf ku tene kaba. So, bo no tin mester di e personal mas sin trata si un bali pa bai ku e telefòn pasobra bo ta implementá e AI ku ta kòmbersá ku e hende anto kana e komo ta bisa kana e troubleshoot ku e hende anto si mester e ora bo por verwijs dor ku e hende pero en plas di tin sinkuenta hende pa hasi e trabou di klantenservice bo tin unu e kos aki ta pasando afó kaba ke men puntra un hende ku a kaba di bai Hulanda awaki ku nunka eerder a bai Hulanda i e bai Hulanda awaki kuantu problema e tin pa e bai kapta kon e sistema ta drai pero nos tene na Hulanda ratu kaba. I nogmaals, e AI ta bezig ta ontwikkel hopi lié, so nos mester kuminsá investeer den dje, si no bo ta baña bo ku kompanianan ku, no, si no bo ta baña bo kuné no, esaki ta ègt bai pasa. Kompanianan ku awor aki, mi ta papiando di rònt mundu pero Kòrsou tambe, ku awor aki ta bezig ta implementando AI den nan organisashon i tin tin kompania ta hasiendo kaba, nan ta bai haña un Competitieve voordeel tegenover di companianan cu no ta hacié. Anto den un periodo di dos of tres aña nan ta tumba nan abao. Pasobra bo no por keep up with the markt. E AI ontwikkeling ta bayendo mucho duro. Right? So esey ta ongeveer un beetje introductie di AI. Mi nogmaals mi no ta experto riba technisch gebied. So pa parti di investment esaki ta un nieuwe tijdperk. E nieuwe tijdperk aki ta bolbe bay crea pa nos e internet periode y e social media periode y e otro periodenan cu ta tin anterior. So nos tin awor aki e mogelijkheid pa. traha hopi sèn eigenlijk den investment si nos komprondé kiko ta pasando den mundu di AI, anto buska manera di investeer den dje. Anto tin un par di manera ku bo por investeer den dje, den ami su optiek. Unu, ta kompanianan ku ta traha softwares òf traha robòt, dus nan ta traha e produktonan di AI, òf kompanianan ku ta hasi uso di e AI pa nan por maksimalisá nan nan output. Of kompanianan ku ta traha e softwaresnan pa usonan mas spesífiko, manera pa automotive of pa huisartsenpraktijken, whatever. Bo komo ne? So, mi a kaba di share un kompania, mi no sa si mi a papia dje esaki den un di e otro seshonnan, pero Teladoc, segun mi papia di dje, Ta un kompania na Merka ku eigenlik ta ta hasi telehealth. Dus hendenan ta bai pa nan bai dòkter, un consult di dòkter, nan ta hasi el gewoon online via di Zoom òf digital, whatever, video call ku un dòkter ku ta aangesloten na e Teladoc. Teladoc ta un beursgenoteerde bedrijf, bo por kumpra aandeel den dje, right? So e ta riba mi lista di kon e ta number uno riba mundu den lokual ke ta hasi. Anto e di dos kos ta nan a kuminsá implementá AI. Dus lokual ku ami por mira ta bai pasa den futuro ta ku AI ta bai fungeer as un sorto di dòkter pa behandel e e e símptomanan mas fásil, right? Di hende no ta tur kos un AI lo por ainda, pero di komo tin sierto kosnan ku sí e por, to bo ta yaba ku un forma di kisas di triage of whatever. So e kompania aki ta bezig ta risibiendo hopi atenshon di investeerders. En door di e reden ei anto nan ontwikkeling ta bayendo hopi duru, nan a kumpra mayoria di nan kompetenshanan te ainda, dus door ku nan investeerdersnan ta para strong nan tras, nan tin e vermogen pa kumpra nan kompetenshanan. Dus esei ta butando ku nan ta birando manera e number un i keda einan, netamente ongeveer lokal Facebook a hasi tambe. Korekto? So, mi por mira un situashon, por ehèmpel aki sinku pa dies aña, ku e kompania aki ta bai boom, anto bira algu hopi importante den den mundu di medische wereld, manera un sorto di eerste lijns hulp. So ta un kompania interesante pa bai check, pa bai wak, anto wak kiko un hende mes ta pensa. Naturalmente tur hende tin ku hasi nan mes research prome ku nan investeer, anto nan tin ku wak nan tin wak pa nan mes den ke nan ta investeer den dje, kada ken tin otro otro tipo di di behoeftes. Anto bo tin kompanianan manera Microsoft. Microsoft ta e kompania eigenlijk awor aki para atras di ChatGPT ku Tur hende konosé awendia na Kòrsou ku ta un AI tool masha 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 useful useful mes. Tur tèks ku mi skibi mi ta lag'é yuda mi kuné. Mi ta ta dura kuater sinku ora pa mi skibi un blog artikel. Awor ke mi ta djis skibié ku no fen mi kabes bis'é e kab drech'é pa mi, anto e ta skibié den manera 2 minuut. So e ta e ta e ta hopi useful pa tur kompania. Oh, okay, okay. Bo koné? E ta. Si bo sa ku kon tin ku us'é, si bo por us'é, e ta hopi useful. Bo tin kompanianan manera Google ku tambe ta bezig hopi duru ku ontwikkeling di AI. Dus mi por mira ku un di e kompania, Salesforce ta otro, ta un di e kompanianan ei òf algun di nan, un grupito chikitu, nan ta bai kue e forma den futuro. Kon esei ta e pasa? Right? Mi no por mira nada otro di pasa ku no ta esei. Nan tin ku e forma di e futuro. Dus e return on investment naturalmente pa nan ta bai ta haltu pasobra si AI yuda otro kompanianan bira mas efisiente di kual nan ta gana mas ganashi, outomátikamente nan por paga e kompanianan ei pa nan servisio, nan por paga nan mas tantu, e kompania ei ta bai traha mas tantu sèn, nan ta bai groei mas tantu. So esei ta e manera di kon ami ta pensa riba tijdperk, anto kon mi ta pensa riba Kon mi ta beoordeel bedrijf? Awor aki in het kort natuurlijk, pero alright, e por ta mas kompliká ke esei. So esei ta e parti di AI in het kort. Mi ta e ta bai mas diep, pero mi ta kere tur hende por hasi nan mes research. E point ta ku mi kere trese dilanti ta ku nos ta den un nieuwe tijdperk, nos ta den un beginfase di algu, un era nobo, si. Anto ora bo ta den beginfase di algu, anto bo investeer ideenan, ta n'e momento ei bo tin e oportunidat pa traha mas tantu sèn. Hoy mi ta splika e señora ku ta sinta akinan ku si un hende lo a investeer den 2003 den Amazon mil dòler, awor kinan ta tin kasi un miyon dòler traha, right? Ke men djis mil dòler, awor binti aña largu lo bo a traha un miyon dòler. Dikon? Pasobra Amazon tabata den su beginfase, internet tabata den su beginfase. Ok, awor ami lo investeer den un kompania so? No. Pasobra semper ora mi ta duna les mi ta siña hende investeer den un grupo di kompania. Bo ta build up un portfolio pa bo diversifiká. E ta importante. Pasobra stel je voor ku bo investeer e sèn den tur bo sèn den Amazon, sonde Amazon a bai fayit. Ora bo perde tur bo sèn. Anto di aki bo ta bai kana konta otro hende, nunka mas mi no ta investeer, pasobra investering tin hopi risiko. Pero tin risiko si bo verspreid e tòg. Right? So, diversificatie ta keda importante. Tampoco no tin hopi nut pa bo kue 10,000 dollar anto kumpra shen aandeel kuné. No tin nut, pasobra niun hende no por analisa shen bedrijf anto hou shen bedrijf bij. Esei ta impossible kasi. Aunke ku awor aki bo por usa AI pa hasi asi, ami mes no ta hasiendo, ma goed. Si bo diversifiká bo sèn den manera dies, diesinku, 20 kompania, anto un òf dos bai fayit sin bo sa, pasobra por ta bo no a ripará om whatever reden, meestal bo ta mira nan ta binsi. Anto e riten fika ku si un dje bedrijf bai fayit por ta bo pèrdè 5% di bo vermogen òf kisas 10, pero bo no a, niet eens, pasobra si bo a traha groei ke otronan bo no a pèrdè sèn mes, om eerlijk te zijn. So dor di diversifiká bo ta minimalisá bo chèns di pèrdè sèn en bo ta keda traha vermogen tòg. Dus e ta importante. Dus awor aki tambe ta importante pa hendenan bisa an ban kue tur sèn investeer den un kompania di AI pasobra ta yen tin, pasobra bo no sa si ta esei ta bai sla an. Ken bo tin ku diversifiká bo portfolio ten alle tijden. E ta hopi importante. Right? Si mi kue un voorbeeld mas di social media. Ora social media cuminsa bin tampoco niun hende ta sa precies di kico nan mester investeer. Ami investeer den Facebook mesora cu nan a start. Ma ne nan a bay beurs mi investeer den dje. So mi ta sa cu ah e coki probablemente ta bira grandi pero mi ta tin un portfolio diversifica dus dat was fine, dat was prima. Pero nos tin lubida cu ta tin otro social media bedrijven cu a fal. Bo ta corda ta cua? No? No, mi ta corda. Bo ta corda, mi tampoco no ta corda tur pero mi ta corda algun. Bo ta tin antes na Hulanda bo ta tin PP2G. Ku ta ta un social media el a fail. Nos ta tin MSN ku ta ta un forma di social media chat-achtige kos a fail, aunke ke ta ta di Microsoft, el a El a fail. fail of nan a kambia e konsepto Nan a desa? stop e, nan a stop e, el a fal komo concept. Bo tabata tin Google Plus, mi sa si tin hende ta kòrda Google Plus, hopi hende no ni konosé. Google Plus tambe ta ta supposed di bai bira un social media manera Facebook, el a fail. Ok, anto bo tabata tin Hives, bo a bisa esei kaba? No, mi bisa esei ainda. Hives ta ta un di esunnan e tempu ei mas popular. Hives tabata supos di bai bira e big thing. Facebook a bin, Facebook tabata mas miyon, nan a pup, tumba Hives afó. So, anto bo no por a investeer den nan, pero mi point ta ku bo no por investeer den un kos, semper bo tin zòrg pa bo tin un portfolio diversifiká. Anto e portfolio mester tin, e ta, e mester ta voldoet na e behoefte di bo. Di bo bo doel. Ora mi ke por ehempel Snapchat ke otro tipo di social media platformnan ku bira mas chikitu ku un tempu tabata mas grandi ke mi debe komprende ora ei? Bon bo sa kiko ta pasa ku social media tin un social media no ta existi hopi hopi largu eh ongeveer 10 aña 13 aña so den su forma anto lokual ku bo tin komprende ta ku e ta Hende ta hasi algu hype, vooral eigenlijk tieners hè. Si bo wak bon, ora Facebook a bin, ta mucha a bai riba dje. Dus tieners, tieners a bai riba dje, nan a hasié hot. Ora mayornan a bai riba dje, e tienersnan a bai e siguiente ku ta tin, bo ta kòrda? Ta Instagram, tieners a bai Instagram. So, tieners ta hasi kon e hot. Ora Snapchat a bin, tieners a bai Snapchat. So nan ta hasi nan. Snapchat ta existi ainda? Snapchat ta existi ainda. Mi mes tin account ainda pero mi no ta us'é pa años caba pero mi tene. Anto rato rato mi ta subi wak riba dje pero mi no ta gusta, nunca mi a gusta e plataforma ei pero ami no sa us'é. Anto ora TikTok a bin, ke a pasa? Tur hende a bai TikTok. Na 2017, si tin hende ta scucha cu ta tey den mi lezing, bel confirma, na 2017, Mi a bin Kòrsou, mi a duna un lezing di business den na biblioteka over di ondernemerschap. Anto mi a bisa tur hende e tempu ei, e tempu ei TikTok no tabata na Kòrsou ainda, el a nèt nèt sali na na Hulanda. Anto mi a bisa tur hende boso a kuminsá download TikTok, kuminsá us'é den boso business pasobra nan a hasi e algoritme habrí. Esei ta nifiká ku si bo post un kos bo ta haña miles i miles i miles di views mesora, anto bo por kòpel ei na bo Instagram. Un par di luna despues, of basta luna despues, TikTok a bini na Kòrsou. So, dor ku mi ta analisá mundu di investment, mi ta analisá kompanianan pa investí den dje, mi ta kapta e tipo di kosnan ki hopi lié. Ke manera nan sali, bo ta mira, an, pap, esaki a sali. Anto bo por hasi un, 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 komo ta bisa, un inschatting si un ta bira suksesvol si òf no, dor di sa netamente ken ta pará nan tras i kiko nan dulnan ta. Anto bo por haña sa Ken ta para nan tras. Esei ta e balor di Snapchat, si, ma bai wak. Esaki ta, si, ata mi ta mira aki ku. Si, no, ma bai wak pasobra normalmente hopi dje kompanianan ei bo ta invertí den dje, pero di mes nan di ku promové nan plataforma hasi hopi mas atraktivo, anto bo bai mira ku ata alrededor di diesinku no ta un pèrdida di sero punto 10% segun ata sero punto sero 10% ei. Pero nan ta para así como na 15 milyard dollar, si mi no ta errado. Di balor awor aki, si mi no ta equivoca. Awor aki nan tin un balor di 15 milyard dollar, korekto. Anto si bo wak bon, den te den 2000, esaki ta ta 2021, den tempo di covid na ei, tur hende ta den lockdown, naturalmente bo ta bai snap mas tantu. E ora e balor tabata ta e e kuantu bia mas tantu? Esaki ta manera un ocho bia na mas tantu, korekto? Na mi na mi hasi un kalkulashon pa bis'é sigur, pero pa bo mira kon e el a crash e ora, no? El a bai di esaki gedeeld door si ocho bia, 8.3 bia mas tantu. Dus 2 aña pasá e ta ta 8.3 bia mas tantu ku awor aki. Esei ta nifiká pa einan ta bira importante pa hende nunka invester den hype. Bo ta invester promé ku e event, bo invester despues bo kohe awa. Hendenan ku a invester den Snapchat den temporada di covid, dus den e kaso aki ta entre 2020 ku 2021 eksakt sèptèmber 2021, nan a nan ta den un verlies hopi grandi. Tanten ku bo no bende un stock bo no a pèrdè sèn, p'esei mi no ta bisa pèrdè, pasobra tanten ku bo no bende bo no a pèrdè. Pero e nan aki ta den un verlies hopi grandi, un verlies di kiko, 90%? Dus e ta e ta bisa. Pero Snapchat no ta un, den ami su opinion, ke men ta mi ta opinion e kosnan ta, ami su opinion, ami su analisa over dje platform, p'esei mi no ta us'é tampoko, mi no ta ñe un bon kompania pa ami invester mi sèn den dje. No. Facebook ta algu otro, tòg nos papiando over di bedrijf. Facebook ta algu otro, mi tin analisa riba Facebook. Facebook ta un bon stock pa invester den dje. Netflix ta un bon, Netflix tambe ta un stock ku kasi bai fayit bin bèk, okay, meskos Apple tambe kasi bai fayit òf bai fayit praktikamente bin bèk. Apple ta un bon stock. Ey, boso nan konosé Warren Buffett? Nos ta papiando, bo konosé Warren Buffett? Ta un di e grootste investorsnan ever, e promé biaha mi papia di dje. E tin casi mitar di su portfolio ta den den Apple, so probablemente sa algo cu nos no sa. En ieder geval Apple tambe ta un bon compania, hopi innovatief cu bo por investi den dje. Ma ya, ta keda importante, no ta tur hende ta relata na tur cos, ta keda importante pa tur hende haci nan mes research pa nan siña, siña hopi pa por crea un portfolio cu nan por sinti nan satisfecho cune pa futuro. Anto no algo cu ta tuma hopi risico paso Netamente esei ta lokual ku mi ke skapa hende di dje, pa nan no bai tuma risiko den algu ku nan ta komprondé anto pèrdè nan sèn. No, ten'é na kaminda bo ta komprondé. Ora ku mi wak por ehèmpel Metaverse, Facebook, nan balor ta 757 milyard. Meta. Bo ta keda uuh! Meta korekto. Ta kasi yega un triyon, esaki ta milyard dòlars, si. Si. So, Se e compania ta hopi grandi, Meta ta ta huge, eh. Ora cu nan tin Instagram, nan tin WhatsApp ta di nan, e con ta wereldwijd. Anto nos no mester lubida cu nan tin yen gaming bedrijf mas tambe cu ta cay bou di nan. Nan ta crea y bende VR brillen cu tur eseynan. So, VR brillen. VR brillen ta e brillen cu bo por usa pa bo, ya, bo ta bo ta bisti e bril anto e bril ta manera tin un pantaya anto bo por sinta wak bo ponga games den dje anto bo ta mir'el asina bo dilanti. Awor ki Apple a krea un algu nobo ku nan ta yama Vision Pro e yama, pero esei ta meskla bo reality anto ku bo e virtual reality huntu ku otro, ken bo ta bisti e bril anto bo ta den un virtual reality ken bo ponga bo gamesnan, bo por traha den dje, ken Den e bril bo ta mira bo schermnan keseinan, pero bo por hasi bo glas licht, manera mi a komprondé pasobra ami no a wak den dje nunka ainda, bo hasi bo glas licht anto bo ta mira gewoon ku bo ta kanando riba kaya tambe. So bo ta mira outo, bo ta mira tur kos. Dus nan ta purba di mix virtual wereld anto ku fisiko wereld huntu ku otro, anto esei e bril ta. E ta un inovashon, eh, esaki ta algu esaki ta algu úniko, e ta e ta algu grandi, mi ta kere di bira hopi mas grandi ke ta tambe, si. Pues den e programa awe tardi Kòrsou ta papia ku señor Jean Pierre Doran, un persona sumamente importante den mundo di investment oyentenan ku nan ta kompartiendo informashon di entre otro awe investment su klaro artificial intelligence i nos kier tende un topiko nos no sa kon leu lo e por papia algu di dje komo eksperto pero bo sa semper bo a tende di historianan manera bo a menshoná di Netflix ku a riba e fade bin bèk. Ta tin otro kompanianan ku bo bisa praktikamente a aplika artikulo 11 di bankruptcy di Merka, a logra bini bèk, pero ora mi wak bèk na Kòrsou tin hopi kompanianan, Inselair i otro kompanianan ku dado momento bo ta mira ku wak nan no ta bini mas dip den esaki. Bo ta bisa por ahí yu Kòrsou por hasi tur kos. Mihó inventor, mihó hendenan traha un ko, bin ku un ko ku ey nunka bo bida bo a pensa bin kuné. Yu kos ta trae. Pero ora yega ora di goberná un lugá òf goberná un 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 pais òf goberná algu, bo ta mira ku kada bes tin e kos ta fail hombre, e kos ta fail anto ami a proponé den pasado por ehèmpel pa bende sierto stock di sierto kompanianan ku otronan òf laga un hende bini. Anto exitosamente den e mundu ei anto bo ta laga nos e ta reorganisa e lugar por ta cambia nomber dje lugar haci tur cos di nobo pa di manera cu ta crea confiansa bek. Awo abo como investors ki ta bo punto di bista general riba ora ta un problema den un un negoshi un empresa e por ta of gobernacion di un pais ta ta fout ki ta bo punto di bista relaciona generalmente como un experto? Awor ki bo a puntra mi yen kos den unu. Wala, nos hoy como llamada ki nan pa nos por duna espacio trobe. Oyente felis felis atari, bon bini den programa Kòrsou ta Papia. Bon tardi, un momento asina oyente, un momento, un momento. Ya, papia numa. Adelante. Bon tardi. Sí, mi ta tendiendo, pero hopi malo, hopi leu. Nos ta escuchando bo oyente, pero un poco leu. Sí. Ta skuchando, ta skuchando mas o menos sí. E ta poko leu pero adelante papi numa. Un hende di sanger ku wesu, manera mi ku bo, anto tin kompania, ta di un konstrukshon di pensamentu di hende, anto ora ei ta bini den nos realidat komo algu eksistente, ando di e hende Bo tin ku muri un dia. Esaki no ta duidelijk. Bo ta papiando di loke nan ta yama no dan di persona natural, natuurlijke persoon, ami, abo, tur ku ta skucha aki. Anto mi ta papiando di un loke nos yama un fictie di un rechtspersoon, di un persona ku no ta manera hende di karni ku wesu. Ta duidelijk? Mi kere ku lo mester hasi diferensia básiko entre e dos konseptonan aki. Anto, tur dos ta muri òf por muri, pero e hende ta otro for di e, e personalidat artifisial. Ami ta pone mi otro un banda di medaya. Papiando di e esencia di loke cu ta riba mesa di nos programa aki, inteligencia artificial, mi ke pone acento riba e parti artificial, no riba e parti di inteligencia. Ora mi pone acento riba e parti di artificial, mi ke comprende kiko precies of kiko mas o menos nos ta men. En todo caso nos ta men ku no ta e inteligencia natural di e hende ku tin ku muri un dia, pero e otro personalidad tambe ta muri, por ehempel ku ta bai. Lastimamente ku e telefòn a kai afó, pero adelante señor. Sí. Bai un tiki. Sí. Mi no komprondé moral di pregunta. Bo komprondé? No, pasobra mi ta kere tabata kabando. Si Mette ta bisando, si. E telefòn a sera lastimamente. Sí, sí, sí. Dus, nos ta ban wak un beki bek. Sí, awor abo ta tin pregunta pa mi, mi a lubidé kaba. Sí, no, no, e pregunta ta ku over di kompanianan kaminda ku wak. Ah, sí, mi ta kòrda. Sí. So, bo puntra ke men, so e lokual bo bisa mi por Mi por split den yen pregunta eigenlijk. Sowieso gobierno no ta algo ku mi ta gusta komentá di dje ni na Kòrsou ni na Hulanda ni niun kaminda na mundu. Paso bo no sa bo no tin insights bo no sa dikon nan ta tuma un bepaalde desishon ya òf nee. Si ta bai over di kompania tin diferente motibu dikon kompania ta bai malu. Ke men ti e motibunan ta ontelbaar. Awor mi sa hopi di kompania so mi mes ta konsulta hopi kompania tambe. Mi mes ta tin hopi kompania tambe. Anto mi ta gusta teoria, so mi ta lesa masha hopi mes. Ora un un kompania bai malu, mi ta lesa ta kiko pone nan bai malu, pero mi ta lesa tambe ora esnan ku bin bèk ta dikon nan a bin bèk. Mayoria bia ku un kompania bai malu ta falta di maneho, pa whatever reason. Ke maneho tin tin falta di maneho of por ta arogansia, por ta whatever reason. Un un verhaal hopi pret, boso ta kòrda Blockbuster. Tin antes Blockbuster na Merka tabata ta un organisashon ku tabata ta nan tabata ta bende video, bo ta kòrda? Nos ta hür dvd, sorry. Miros video. Si, cassette. Oke mi ta gewoon lubidando nomber di kosnan di antes nei. Of antes ta mi hopi aña pasá, ta binti aña pasá, trinta aña pasá. So, bo ta tin e kasetnan pa nos wak pelikula anto ku dvd. Sí, sí, sí. Miros video mi ta para un dia. Korekto. So, bo ta tin manera Blockbuster na Merka ta un kompania grandi, ta ta un di e kompanianan di mas grandi ku ta tin. Anto Netflix ta ta un kompania chikitu. Kon Netflix a gana Blockbuster? Dos di traha riba inovashon. Awor. Blockbuster, e e gerentenan, aandeelhouders tambe ta kier a cambia, pero e COO, cual cu ta e Chief Operating Officer, voor zover cu mi ta corda, no tuma mi na malo si detayesnan mi no ta corda bon bon mas, ta p'e pasá mi lesa verhaalnan, e COO a bisa, VCR, Elias ta skibi VCR, thanks, esey ta ta, VCR mi ta busca. So, e COO a bisa cu nan no ke bay traha riba e innovacion pasobra nan no ta kere den e richting ey, dus pa bay mas. Richting digitalisatie, mas richting ja, efficientie di proceso keseinan. So, richting streaming, bo ta tin streaming. So, nan no ta kere inova. Gewoon e CEO a bisa un no. Door di esei nan no a hacié. Ke a pasa e bedrijf bai failliet. Esei ta simpel mismanagement. Paso e a pone ku e CEO no tabata tin e capacidad mental, ta hendenan hopi sabí, hè, ke men, ke men ku nan no ta sabí, pero nan tin e e vermogen, e kapasidat mental pa mira unda e mundu ta bayendo i kere ku e ta ègt bayendo ei banda. Un voorbeeld mas tambe, mi ta kere tur hende ta kòrda e kompania aki, Kodak. Kodak. Net, net ba, ba, ba menshoná e ta den mi mente pasobra un par holandés a splika mi Kodak ku a bin ku e sistema di kamara ku e e tape den banda i ta nan mes a digitalisá pero no a kere den e sistema ku nan mes a bin ku e digitalisashon. Korekto. Bèrdat, si. Dus Bai nan bes. nan a bin inderdat ku e segun mi wegwerpkamera e koe ta ta si mi no ta erá. Nan a bin ku e koe bèrdat ken Kodak tabata un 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 negoshi inovatief. Nan a inová pero ki a pasa tambe e transitsie ku nan mester a hasi pa nan bai digitalisá e eseinan a ke men e e koe ta pa bo mira kon inkribel kos ta anto mi no sa e reden nogmaals mi no sa e reden pero bo por purba spekulá bisa ku ku ta miedu a miedu di pèrdè lokual bo tin pasobra bia Na loke nos a informashon ta ta ku e e hulandes a splika mi ta Ku nan no tabata kere den si. Ke men nan a bini kuné, pero no ta kere kere lo bay dal bira grandi. Anto nan a kere den old style, anto a Sí, probablemente. So nan a den problema, anto digitalisatie a dal nan benta nan plat plat abou. Anto ta p'esei Kodak a bay. Esei ta netamente lokual ta pasa. Dus ami kada tantu luna mi ta pone riba mi Facebook continu e quote. Mi ta hasié te ora den hulandes, te ora na papiamentu. Ah, sorry, ingles. Lastimamente papiamentu mi ta post. Tur ku tin hopi hulandes ta vòlg mi. Pero mi ta skibi, kompanianan mester siña inová. So, innovate or die. Si bo no inová, bo a kohe awa. Esei ta hartstikke simpel. So, bo ta mira e miedu di inovashon, no, no, tur, tur kaminda ke na Hulanda tambe tin kompanianan ku no ke inová. Bo no inová, bo ta die. Si mi, si mi kue, awor ke nos ta papiando mas di business ku investment, pero e koni ta, nan ta bai hand in hand, nan ta, nan ta. Twee handen op een buik, nan ta mesun kos. So, si bo kue na Kòrsou tambe, mi ta mira manera, mi ta mi ta papia mi opinion eh, di lokualnan mi ta mira, mi ta ervara, mi ta papia over djesei, no ta pa nogmaals pa desniu hende òf pa pone hende sinti nan malu, no ta netamente esei ta lokal ku mi no ke hasi, pero pa yuda no. Manera, ora covid a bin na Kòrsou, m'a bin Kòrsou, segun mi dos bia, den covid anto despues m'a bole bin. Anto mi ta kòrda ku Ta tin hopi restaurant anto ku truck i pan a bai bezorg, nan a bai deliver kuminda na kas di hende. Ora covid a stop, ken pandemia a stop, ke men tur negoshi tur kos a habri, nan a stop. Mi ta puntra mi mes why? Ke men dikon break un ke men bo ta bezig bon pa bai dilanti so dikon break e af? Na Hulanda si un shawarma zak No deliver, nan por bien lubida. Right? Awor mi vraag ta dikon. Kisas si nan ta dor ku e lugar ta hopi grandi, Mi hafi anto nit. anto kompará ku kisas Kòrsou ku ta ei ei hopi hende ta gusta sali nan pasobra kòrda bo ta un mentalidad di un pueblo kaminda ku nos mes ta gusta sali bin. Sí, pero bo tin ku bo tin ku try it out pasobra esei ta e tin mas hende ku a bisa mi e mesun kos aki. Pero ami at all no ta kere. Pasobra ami ora mi sinta na kas, mi ta gusta bestel mi kos. Anto eigenlijk ta pizza so mi ta bestel, pasobra ta esei ta uniko ku bo ta bestel haña fácil na kas. Tin mas kos si. Pero dikon no bai bestel? Dikon no try it out? Bo tin un grupo grandi di hende, e netwerk ku ami ta draai den dje, nan no tin gana di sali kas. Nan ke sinta den kas risibi nan kosnan. So mi por neem aan ku ta hopi hende tin na Kòrsou ku ta un por ta un niche ke men nan tei, so bai bezòrg serka nan. Dikon dikon rem me af? Right? Si bo bai purba bezorg anto bo bezorg e no bai, e ora bo no tin e doelgroep anto bo por stop. Pero dikon rem e groei? Un voorbeeld, dikon no bin ku un website kaminda hendenan por hasi nan bestelling op tijd seka bo? Nogmaals, tin truck i pan na Kòrsou ku ta hasié, ok? Mi sa ku tin, pero no ta hopi. Si tin shen truck i pan na Kòrsou, por ta dos ta hasié, entonces ta e jammer, right? Ke men tur tin ku bai mee, dikon why not bai mee? Si bo no bai mee, anto eri bo ta pèrdè. Ok, er bo ta keda semper ta lora man en plas di bo kue bo business anto build up a ser successful. Na Hulanda, na mi splika algo di Hulanda, den Emmen kaminda mi ta biba, in eens na 2016 tur hende ta Kòrsounan ke bin vakansi. Ken kasi tur hende ku mi konosé den Emmen, ami personal konosé den Emmen, a yega bin Kòrsou òf whatever, pasobra nan ta haña great. Anto dos kos semper nan ta papia. Uno, ku nan ta dal un pelá, koke ta sona pret, Pero nos pela hinká den otro no ta algo ku ta masha bekend pa nan, ta p'esei mas tardi barbershop bira successful kuné den Emmen, right? Kende ta haña great pa bin dal un pelá na Kòrsou. Esei ta un dje kosnan ku kada un ta tene nan ta papia di dje. E di dos kos ta nos truki pan. Sterker nog, na den Emmen bo tin un evento ku yama Barrel Food Truck, Food Truck Barrel of whatever ke yama, ku nan a yegi hasié na Kòrsou tambe, Curaçao Culinair, e personanan ku hasié mi konosé nan personal di Emmen nan ta, anto ta via di mi mes nan a regel'é. Awor, den Emmen nan tin e food battle truck. Nan a haña inspirashon di e truck'i pan di Kòrsou. Dikon mi ta konta e verhal? Pasobra ora mi subi Google, mi no ta mira mashá truck'i pan na Kòrsou ta bisa ta promote nan truck'i pan riba Google pa ora e hulandesnan ba na airport akinan, nan subi Google mira, ah, truck'i pan. Ok, awor mi no sa si ta budget di marketing nan no tin of si nan no sa con nan tin cu hacié, I don't know. Pero mi ta djis bisa local cu ami ta ervaar, anto mi ta kere cu si nan cuminsa hacié, dus en bes di tin compania, no ta tur por, pero tin hopi sorto tipo di compania cu por importa sèn. Ke mi ke men kesey? Un hotel na Corsou, Corendon Hotel, Papagayo Hotel, Nan ta bin, nan ta importá sèn, ke men turista ta bin fo'i Merka, Kanada i Europa ku nan dòler, ku nan euro, anto nan ta bin gast'é einan. Bo tene nan ku ta traha prenda ku tur esei, nan ta bendé ku e turistanan, nan ta importá sèn, so nan ta gana nos sèn di afó. Tin hopi otro organisashon na Kòrsou ku tambe por hasi uso di e turismo ku nos tin, en bes ku e ta keda semper na un restaurant òf na beach. Tin hopi otro kos ku nos por hasi. Right? Ke bo bo ke bisa mi ku djis un simpele voorbeeld, un turista no ke bin Kòrsou anto bin paso hopi bia ora bo bin Kòrsou pa e dies of djes kuater dia ku nan ta bin, nan ta bin pa relahá. Right? Awor bo tin hopi turista en bèrdat na Papagayo i i Corendon ku nan por tuma nan masashi einan, pero buiten Papagayo ku Corendon tin hopi kaminda mas ku turista ta keda. Tin dikon no purba di focus riba nan pa bo haña e turistanan pa bo duna nan un masashi anto Pa como bo cobra bo cobra nan dos bia mas caro pa nan ainda ta mitad di prijs. Bij wijze van spreken, gewoon ta gewoon ideanan mi ta shoot, alright? So tin tin hopi cos cu bo haci. Pero nogmaals e parti di di con un bedrijf ta bay failliet esey ta. mismanagement hopi bia, òf den kaso di Kodak e kompania nan nan produkto ta bira achterhaald, ke men mi no sa esei na papiamentu helaas, pero produkto ta bira bieu, por ehèmpel, ke no ta pas mas den bo ekonomia. Anto si bo produkto no ta pas mas den ekonomia di awe, bo kompania outomátikamente no tin bestaansrecht mas, anto e ta bai fayit. That's it. Hartstikke simpel. So un kompania mester ta semper semper bezig pa inová. Ami kompanianan ku ami ta consult òf ami mes ta parti di dje, mi ta tur aña desèmber nos ta sinta, mi ta wak nos òf ami ku mi koleganan nos ta wak e e kon e aña bai, anto nos ta traha un doelen, nos ta pone dies doelen standaard, mi ta mi ta show ti koki riba internet tambe, riba Facebook, mi ta pone tur aña dies doelen kiko nos ke bai logra otro aña, anto e riba ta hou rekening ku Producto nobo, servicio nobo, con pa bo pas kico an, si nos mester bai haci un cursus, pasobra esey tambe no, tenda ami ta haci cursus, ya fi ke men, bo como di ke cuanto hende ta haci coy, esey ta ya jammer, bo tin cu keda siña, ke men, siñamento no ta stop, nos tin cu keda lesa buki, nos tin cu keda usa YouTube pa bo haya informacion corecto, pero busca canalnan corecto si, lesa buki, ke men, nos tin cu keda siña, si bo stop di siña bo coge awa. So, tur aña bo ta stel bo doelennan, bo dies doelennan, kiko mi ke logra otro aña, anto bo ta usa, bo ta wak kiko e ekonomia ta hasiendo, anto wak si ainda bo ta relevante den bo ekonomia òf den e mundu, pasobra e e e doel di business no ta tras sèn, e doel di business ta tin un toegevoegde waarde pa hende, tin un toegevoegde waarde den ekonomia, tramenti sèn ta un un ya un bijwerking òf komo ta bisa un. Un, ya, e ta, e ta, e ta pasa door di e lokual ku bo ta hasi, right? Ke e no ta e hoofddoel, e ta manera, pa yama un bijdoel pa mi chis yam'é asina. So, kon ami ta mira sèn, sèn ta supos di, sèn den business, bo cash flow, sèn mester ta supos di ta un fuel pa hiba bo di A naar Z, òf A naar B. Si bo tin un outo, e meta di bo outo no ta pa Pone gasolin, no ta esei ta meta di bo auto. Bo ta usa gasolin pa bo tin brandstof pa hiba bo di otro banda bai banda abou. Alright? So, bo kompania, bo negoshi tambe tin bai di A naar B. Anto bo ta usa e sèn ku bo ta trata, e sèn mes ta bira e fuel, eh, sèn ku bo ta gana ta e fuel pa bo hiba e kompanianan. Anto naturalmente abo tambe mester gana sèn, pasobra bo tambe ta parti dje fuel. So, esei ta lokualnan ku mester kambia anto pa pa ora bo bira hopi mas kreatif den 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 bo den bo bedrijf. Si bo bai ku e kompanianan ku tin te maken ku overheid, semi overheid instanties keseinan, eseinan mi no kende deliberá di dje paso e motibu dikon nan ta bai mane tin kos ta kansa mi. Na Hulanda e koke mi a kuminsá mir'el pa promé bia. Anto mi ta bin Kòrsou mi ta mira e mesun kos dus ta un kultura e ta. Na Hulanda tin organisashonnan ku anto mi ta ta hende ku ta papia asina aki na radio in kambio tin yen problema ayanan. So e Emmen ta chikitu kaminda ta biba ta hopi chikí men ku Kòrsou. So. Pero bek no daba ki tin problema. Taba, e cuando taba? No, así, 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 keda ketu y papia, repeti papia, keda ketu, repeti keda ketu. Pero tin organisacion, entonces mi ta kere mi tin mag di bisa ku nan ke men vooral mane cosa ku ta liya ku gobierno, mane gemeente na Hulanda, ku e hendenan ku ta run no ta hendenan ku ta ku ta supos di tin e posishon pa nan run e organisashon ei. Anto esei ta un kos ku mi a realisá ku wou, ora un organisashon asina bai malu, den Emmen mi a kuminsá kapta e koi pasobra ta den Emmen mi a biba hopi aña, ora e organisashon bai malu mi ta manera ata e reden. Anto e koi a pasa un bia ku mi ta ta sa van tevoren ei e hende no por run e organisatsie. Anto el a bai malu anto despues a bin mas a bin, anto mi a kuminsá kapt'é mi ta manera wou pero ta dikon e na ta haña e posishonnan ei, anto bo ta bai kai den un wega di politik. Anto esei ta netamente un wega ku ami no por drai den dje. Right? So, ora si bo vra, si e vrag ta ta dikon organisatie bai malu, nos bai busk'el na dien tipo di kos. Bo bai busk'el na si e direkteur no a hasi tal bon, òf e asistente no a hasi tal bon, òf ken no a hasi tal bon, òf nan produkto no ta bon, òf servisio no ta bon. Pero hopi bia ta gewoon ken ta na e mando, pasobra si bo kapitan di bo barku no por maneha, nabegá e barku, anto e barku ta pega. E ta hartstikke simpel. So e kapitan mester ta bon. Si bo wak bon ke a pasa ku Apple tambe, ora nan a kasi bai fayit, nan ta tin un otro un kapitan riba e barku. Ora bai fayit, nan a yama Steve Jobs bek, buta e mion kapitan ku por ta tin riba e barku, anto e rei Apple a bira sukses bek. So no ta tur ora un kapitan ta un bon kapitan pa un barku. Tin tin ondernemers ku mi mes konosé, na Kòrsou i na Hulanda, na Kòrsou mi konosé hopi si, na Hulanda si, algun, ku nan ta hür un hende in, Ok, duño di e kompania, founder en director, ta hür hende in pa run nan kompania, pasobra nan sa ku nan mes no tin e. kapasidat pa run nan kompania. Kaminda ta nan ta e founder. E kos ki ta smart people ta pensa asina aki den ami su optiek. Ke men bo ta splikando ku otro palabra nos por komprondé ku dado momento hendenan pasobra bo tin e parti ligá ku politika ku bo a splika ku ta p'esei e kona ta bin mal na gemeente na Kòrsou kinanan. Por, no, onder andere, onder andere. Anto ora bo bo a sigui relatá mustrando ku no, pero eigenlijk si bo sa ku bo no ta Bo no ta pas p'e puesto, pero mi ta usa palabra mas bruto, bo no ta sirbi p'e puesto, pasobra nos tin ku bisa e bèrdat. Ante ora dado momento ku bo ta bisa, bo sa kiko ta pasa? Interes di e e trahadónan, interes di e klientenan, interes general, pasada ku nos buska un hende ku por hasi kualke, nos a pag'é un sènt o nos a traha e kòrtina. Sí, e ta moeilijk pasobra e ta keda, e ta keda un parti di proud, no? Ke men Un hende ku. Di orguyo. Parti orguyo. Orguyo di hende, pero ya. Korekto, Orguyo si. di orguyo ku nada no por pasa. Orguyo sinti. Bo bo sa e ta e ta un kos hopi fefelu paso mi tambe ta tin un kompania na Hulanda, un antiekzaak. So, anto ami ta ta na kabes di dje, anto Ke kon yama kon ta? mi ta tin un antiekwinkel, antiek store. So, komo ta Antiek ta kos entrada. Kos antiek, kos no kosnan bieu. Ah kosnan bieu. Ah oke oke. Si, mi ta tin. Si, increibel pero berdad, si ami ta tin un. So, ora m'a cuminsa mi ta bezig ke ke compania ey, hopi liye, mane den tres luna m'a realisa sta mane wat e koki ami no por ami no por run e bedrijf. E ta hinteramente algo buiten mi league, e ta completamente otro, mi ta mane e e e koki mi tin ku busca un manera cune. Pero bo tin un bepaalde trots, pasobra ora m'a realisa cu mi no por a run e, Mi ta tin tres, kuater luna so bezig ke men por ta, di kere tres. Tres luna so bezig, anto eri bo ta pensa manera e e bo bo ta haña manera un gevoel sta li manera e e ta kende di pensa di mi, anto pensa manera e guy aki ta stupid. Pero eri bo ta bira rashonal, ami ta un hende souiso mi ta handa riba emotie, bo ta bira rashonal, ta manera wak si mi hasiel mi manera, E ora ei at all mi no ta bai logra nada. To por ta mi por bai kai den debe of bai fayit of whatever. So ta mas miho mi pidi yudansa pa run e bedrijf, anto di moda ku e por bai un tiki mas miho. Anto netamente esei mi a hasi, anto el a bai el a bai mas miho, pero nos a bende bedrijf hopi lihe tambe si. Ke men djis par di luna nos a sell Kon out. mi a disi sell out e bai? E kon? Ami mes no ta tin, mi no tabata sinti e anto nos a bende nos a haña oferta anto nos a bende gewoon. So e ta ta bon. Mi no ta tin e feeling p'e. E no ta ta, e ta ta, mi ta ta un mundu kompliká. E mundu di antik, mi ta mi ta gusta wak Pawn Stars na riba riba Facebook, mi ta I love it, pasobra mi ta gusta e geschiedenis. Anto mi ta kere mi a bai den dje netamente pa geschiedenis. Anto ora mi a drenta den e mundu, mi a mira ku e e e koki e geschiedenis si esei no ta e wega ei, no ta e geschiedenis so ta e kos. Anto bo bo tin hopi oplichterij den dje, anto bo tin bai veiling, anto na veiling, veiling tambe ta un kos ku hopi hende no ta. Ke men kaminda ta bai verifiká ke e No, kos. veiling, ora un hende Benta? no por paga nan kas, por ehèmpel, nan ta bai veil e kas mas barato, komo ta yama esei? Auction? Auction, si e koi, auction. So, nos ta ta bai hopi auction tambe. Anto e prome bianan ta ta awkward, so mi ta bai auction pero mi ta bai ku hende ku ta tin cuarenta, cincuenta aña den mundu, e homber ki awor ki tin ochenta aña, multi multimillonario, den antiek wereld el a bira riku. So, e, mi ta sinti einan bo ta mira manera e game, e e wega kon ami no ke kumpra algu pero ami ta zorg pa abo paga e maximale prijs. Ke men e ta un, e ta un, e tin un dinamismo hopi hopi straño pa ami, anto e kon e no a pas, e no e no a match ku mi. Anto Ma ya, ma ma disidí di di sell out hopi liye. Pero tabata ta, no ta ami a bai buska hende pa bende, ta un di e e business partnernan mes a pidi, ey, laga nos kumpra e over fo'i bosan, anto asina el a bai. So, e koi bo ta mira na na Kòrsou tambe tin tur hende ke bai auction, auction, auction di koi kas, pero nan ta komo ku ta ta un game, bo tin bo tin bai un par di bia bai siña e game, anto kaba bo bai den e real game, pasobra si no bo ta kere ku bo ta traha un bon deal anto bo paga e marktwaarde tòg, heri ta mihó bo keda sin bai un veiling den ami su optiek, men. Bo sa, bo sa señor Doran, bo a mira tambe riba bo pagina bo a pone algu di e morto di e lider. Di Rusia. Si, di, no, di Wagner. Ah, si, di, sorry, Wagner. di Anto, Wagner e no ta si. parti di e tópiko djawe, pero e ta un parti importante si, pasobra bo analisá e parti di grupo Wagner ei, Si. ta un grupo sumamente poderoso, Si. hopi kruel, gruponan ku dado momento ta logra resultadonan, sea bo ke òf no, den e mundu di guera ei, ke men mi no sa kiko nan ta ku hasi pa mata, pa konkistá teritorio, Si. pero nan a logra esei, por ehèmpel na Bakhmut, na Ukraina i otro estadonan, pueblitonan. Anto nos a tuma nota paso nos no lubida ku na dado momento a a a krea un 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 diferensia entre e e lider e lider ei i tambe e lider di Rusia ku a kondusí ku dado momento Rusia su ehérsito a kuminsá bombardea nan kaminda anto ku nan a disi ku nan ta bin pa Putin e ora ei. Anto ku na ultimo ora a yega na akuerdo pa e Belarus. Ke Dios a eksede bai Belarus e ora ei Putin a opta den un sentido di bisa ku no ta bai ataká nan. Ke ke komo un persona ku sa di historia generalmente, ki ta bo pensamentu riba e morto aki? Awor aki nos a kaba di haña informashon adishonal ku nan mi wak ke Rusia informe ku ta bisa ku nan ta relashonando a supuestamente e morto di Wagner aki ku e di Ukraina. Aki nan nos a kaba un rato pasá, pero ki ta bo pensamentu dor ku pa pone ke men. E motibu di komo a pone ta. Si. Paso mi no sa si mi a share esei riba mi Facebook, pero nos tin un cheki ratu. Pero mi tin un Zoom meeting tur djaluna kaminda mi ta siña hende òf òf guia hende ku investment, e ta gratis. Anto nos ta hasiendo aki tres aña i kaba segun mi òf kuater. Anto tur djaluna mi tin e Zoom meeting. Anto nos ta besprek hopi kos, mi ta kontestá pregunta di hende. Anyway, tur lokual ku tin ta makon ku investment ku hende sa nos ta besprek den nan. Anto Tin un of dos hende mas ku hopi knowledge tambe ku, bo sa, nos ta purba di yuda otro hende bai dilanti di un manera gratis pasobra nos ta kere ku komo negoshante bo mester por duna bek na bo pais, anto bo por duna sèn, bo por duna informashon. Dus p'esei nos ta hasié. Esei ta forma parti di mi Telegram group tambe ku tambe ta full gratis. Awor, den mi Zoom meeting, un dje Zoom meetingnan, ora e situashon a bin dilanti ku Wagner Group a bira kontra di Putin, anto e dos meneer ei tabata bròder nan ta ta, Na e momento mi bisa den e zoom, nan ta e mate homber aki. Cual cu ta un par di luna pasa. Mi a bisa nan ta mate. Anto esey netamente a pasa awaki. Den ami su optiek, noticia no a skibi esey, nan no a verifica esey. Mi opinion ta cu Putin a laga mate pasobra el a falta Putin respet, hartstikke simpel. Anto el a, si bo bay contra dje, ken bo bay contra dje pa cu e awa? Si bo bay contra di presidente di China, bo bay cu e awa. So, e ta hartstikke simpel. Dus, esei ta lokual ami ta kere ka pasa. Por ta mi no tin rason, pero esei mi ta kere pasa. E ta e ta un punto bèrdat pa pa pensa riba pasobra ora bo analisá e kos aki, kòrda e hòmber ei nan a tira inval na su kas un par di siman pasá. Korekto. Kaminda ku nan a konfiská segun mi ta sinku mion dòler, basta sènter den su kas. Bo ta ta tin eskapenan ku por ta ni e e gobernashon di Rusia no ta sa ku e hòmber ku por a skapa di Facebook ora bo kere bo ta rondó negar'é. Dobla warda ta tin tur koi den pisina di tur den e kas ei. I no solamente esei pero bo ta keda asombro kon tòg amb a keda manera den un komunikashon rato rato ku presidente Vladimir Putin kaminda ku bo sa muchu bon ku den e tipo di lidernan ei ta un regla tin. Finalmente bo tin ku wòrdu eliminá. Wou, sea bo bira keda bon o no, bo keda bon por ta bas kaba, pero generalmente rule of law ei den ta ku bo tin ku muri pasobra tarde of trempan bo por traishoné. Ke men nunka e no por bira manera un really friends manera bo ta kere pasobra den e tipo di grupo, den e tipo di sirkunstansianan ei Ta gewoon ta poder ta konta anto abo ka yuda mi hasi trabou shushi e banda nei tin ku eliminá pa bo keda ketu ke me ami no por a komprondé kon ta tin biahe ami lo a keda balar no ku ser no ku ser lo a keda balar si keda bola ki nei aki otro bida e banda africano ei Pero ya proud no e ta vervelo si no pero e ta vervelo so proud proud morto no sirbi pa nada no ya bo sa mi ta kere si si ta mata nan mate amo lo mester ta sa tambe ke ta pasa pero e nan ki ta biba Pa nan ta biba den ami su optik, pasobra mi tambe ta biba mi bida asina. So bo ta bo ta biba beyond death. So sa si bo ta komprende kiko men. Bo ta biba Splika, splika. mas aleu aya ku morto. Dus pa hopi hende morto ta un ta un ya punto di fin. Anto pa e motibu ei nan tin miedu di yega e fin, right? So ta yega un punto den momente ku nan ta nan ta yama e koe manera enlightenment. Esei a pasa ku mi algun aña pasá ku bo ta kuminsá mira morto komo parti bida. So bo angst di muri ta, mi ta bisa ke ta kita full, pero tiki tiki bo ta mira ke ta ba, e ta ba, e ta ba, e ta ba, probablemente ta yega serka mitad di dia sero. So bo ta mira ke e angst ta bahando, anto bo ta kuminsá, bo ta kuminsá biba otro, bo ta biba pa hende, dus bo ta biba bo, bo. bo ideologia, bo vision di bida, bo ta bay cuminsa bib'é pa hende. So, mi no ta bisa si e lider di Wagner Group ta bon of mal lider, esey no ta mi judgment pa haci, pero locual mi ta bisa ta, e ta tin un ideologia, anto e ta biba su ideologia, pasobra e ta kere ta bon pa pa hende. Ta p'esey netamente nan a bay yuda, so so for zover mi a lesa, nan a bay yuda Africa den e situacion, of e algun paisnan, Niger keseynan, den e situacion cu nan tey, Ta paso nan ta kere netamente den locual cu den e vision di enanan y por ta ta pesey el a bay tegen di di Rusia pasobra e ta biba p'e vision. So eri den ami su optiek bo ta bibando beyond so si bo ta bibando beyond di bo mes det cu hende dus eri bo ta haci locual bo ta haci pasobra bo ta haya ke ta bon pa haci anto bo no tin cu nes mas si bo muri pasobra e no ta E no ta mak uit. Anto sterker nog, ora bo muri bo ta bira mas popular, anto bo team tin mai bira hopi mas fuerte. E por bai malu tambe, anto crash, manera na Irak, pero bo team por bira hopi mas fuerte tambe. So, si Wagner Group, nan e bai pone un ehempel di ke mi ke men ke esei. Si bo mata un kabes di ISIS, ISIS ta bira mas fuerte, right? ISIS ta un un grupo terorista, right? So, Sea, yo e por bai dos banda, pero hopi bia bo ta mira ku ya e tipo di gruponan aki nan ta nan tin un solido basis, nan tin un solido leider, anto nan tur ta kere den ideologia, anto ya nan ta nan ta bringa pa lokual ku nan ta kere. So ya ami no ta hende pa judge e tipo di kos, souiso ami ta un hende ku tin hopi problema ku hende ku ta judge, pasobra si bo ta judge bo no ta ke men, so ami ta wak feiten, bo mester di feiten anto a base di feiten bo por judge. Ami a lesa un par di buki ku ta splika mi ku no judge. So tur hende ta judge. So ami ta gusta hasi, ami mi ta gusta hasi jokes. Mi ta hasi kos di ami, di otro hende, pero no nunka beledigend, pero mi ta gusta hasi jokes. So e ta un tiki judgy tambe, pero lokual ku bo mi ta purba di biba mi bida pa años despues di a lesa e tres buki spesifik nan aki ku mi no por kòrda nan nòmber awor aki helaas. Un di nan sigur mi ta Power of Now, mi a lesa algu asina den dje. In ieder geval, bo ta siña ku purba di wak e dos bandanan, alright? Lees un mas ku yama di Henry Thomas Heblin, mi por kòrda e nòmber dje buki, pero esei ta ta e outor. So, bo tin purba di wak e dos bandanan mas feitelijk ku ta posibel pa abo, anto let it be. Bo komprendé? Si algu no tin un impakto riba abo su bida personal, bo mira algu, let it be. Ke men no judge e ta malu of e ta bon, right? Let it be. No ta bo tak, no ta bo doel pa judge. Un di e bukinan trouwens ta un buki di, un buki spiritual, ta un pastor a skibié. So segun mi, Henry Thomas Heblin, ta un meneer ku a muri hopi aña pasá, si mi no ta era, meneer ta ta un sort di pastor of pastor mes. Anto el a skibi yen buki. Pasobra bo bai busk'é. Ami a lesa algun di su bukinan ta mas ami e hopi bon. Bukinan spiritual, he, ke men no ta papia di Dios, spiritual. Anto ami ta hasi mi best, oke, mi ta, pasobra mi mi tin ku pone asina, pasobra mi no ta perfect, leu for di perfect. Mi ta hasi mas fout ku kualke hende. Anto mi ta un gai basta rukeloos tambe den mi mente, dus mi ta hasi hopi fout. Pero tin sierto kosnan ku si mi ta purba di. biba volgens bepaalde regels. Anto no judge ta un di nan. Nogmaals, mi ta hasi jokes, pero bo ta purba den mi kurason, mi ta purba di ta no no judge un situashon. Pasobra bo no sa e feitonan di tur dos banda. Dus mi sa ku tin hende ta judge Putin, tin hende ta judge ken, bla bla bla. Pero bo no sa e situashon di tur dos banda, dus e ta bira e ta Ya, bira bo bo feo. kolektá informashon, tin bo pensamentu, pero Si, mane mane ya. bo sa, algun aña pasá mi ta tin Mi no mi ta trata komprondé e Oosterse wereld masha bon. Ke mi mas hopi research pa mi bin komprondé mas mion. Ful e Oosterse wereld, Midden-Oosten, China, Rusland, mi no ta komprondé. So mi mester hasi mi research pa mi komprondé nan, pa mi komprondé ekonomia mas mion, so ta mion pa mi investment. Anto mi a bin mira un otro un beeld. So mi beeld promé tabata ta ku Putin ta malu. Simpel. Ora mi a bin siña e otro un beeld, mi ta man'é, Dikon notisia ta bisando ku Putin ta malu? Right? So, ta un otro un beeld, un otro un kijk riba. Ora bo evaluá ya no mas evidensia, bo lesa historia, bo ta bai mira. Korekto. Sí, meskos ku ora Rusland a drenta Ukraina, mi no sa eksaktamente tur e feitonan, pero si a pasa aña pasá, Rusland drenta Ukraina, Hopi hende rondó di mi bo ta tende e judgment. Sí, ta Putin, sí, bo a mira kiko nan hasi, mal hende, bla, ta judgment. Pero ami ta puntra nan, pasobra mi si sa e ke historia. Bosan sa ku Europa, oh sorry, NAVO a firma ku nan no ta bai yega grens di di Rusland, anto nan a hasié tòg. Dus e meneer tin mag di rabia. Si bo bisa mi dies bia no drenta bo kurá e kas, sinkuenta, setenta aña pasa anto ainda bo ta keda drenta mi kurá e kas anto laga tur bo yunan hunga den mi kurá e kas. Promé ta un, despues ta dos, despues ta dies, despues ta shen yu bo tin ta hunga den mi kurá e kas, piki mi apelnan, ta yega un dia yawe ku mi ta yega skòp tur yu afó. So, bo ta wende ku e ta lógiko, e ta lógiko. Dus bo por judge, pero e ta lógiko. Un akuerdo riba e asuntu ei, bano bèrdat. So, ami ta ku wende tin ku wak tur kos, un kos di dos, dos banda. Nos tin, por ehèmpel, nos tin manera BRICS tambe. Ok, dikon China ta hasiendo lokual China ta hasiendo? China ta hopi agresivo bezig pa investeer den infrastruktura di diferente pais, na Zuid Amerika, den Caribisch gebied, Jamaica tambe, kual ku ta forma parti di Caribisch gebied, Afrika. So China ta hopi agresivo. China ta ègt un pais pa bai wak bon e komende par di añanan ku ta bin aki pa buska opportunities pa investment pasobra nan ta creciendo duro. Si nan tin un tiki problema cu vastgoed cu nan a traha dimas cu mucho debe cu tin mai bay crash economia eventjes, tin e problema ey si, pero tur e tipo di problema nan ta los nan ta los uiteindelijk op, pero China su su agresieve aanpak economisch gezien qua qua gobierno mi ta mi ta mi ta mi ta mirando cu ta bay bin un un tipo di verschuiving vooral den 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 bedrijven den investment so ami ta hopi geneigd pa investeer na Merca so anto un tiki di Europa pero e e e e companianan chinesnan tambe nos tin cu wak nan nos tin wak nan bon nos tin wak nan bon nan tin bon innovacion ta bin cu si nan tin bon cos si pero locual cu si mi no ta kere den dje ta cu hopi hende ta kere manera BRICS currency ta bay dal dollar bla bla e cos ey ta e lo bay e e lo bay pasa probablemente e lo bay pasa pero not on the short term so si ami mira si mi ta kere cu Un otro currency, por ta yuan, por ta BRICS currency, un ko nobo of por ta whatever, lo por dal dollar abou. Pasobra e konan ke a yegi pasa hopi bia den historia, eh, ke prome nos a tin e pound ku a wordo di, ora mi pensa bon, si, no, bo tin tin e Nederlandse gulden tabata world reserve currency, despues a bin e Engelse pond ku a dal e Nederlandse gulden, tot despues a bin e dollar ku awor aki ta world reserve currency. Dus, el a pasa mas bia di historia, anto awor aki yuan por dal dollar. Pero e kos ei ta dura hopi aña, ke anto kos ku di pasa di awe pa ki sinku aña den ami so optik, mi ta kere ku por dura trinta, kuarenta aña. Pasobra lokual nan tin kòrda bo value di hopi pais, e reserva di hopi pais netamente ta den dòler. So e paisnan no por saka e dòler zomaar, oke kier nan ta bisa ah ban bende tur dòler anto bai investeer den shuan kuné. Anto China mes tambe tin hopi, komo ta bisa? China mes tambe tin hopi dòler den reserve currency. So, si e por bai pasa, pero e lo bai dura den ami sopetik hopi, hopi aña prome ku nos bai yega na e na e punto ei. Anto tin tin hopi punto mas tambe dikon mi ta kere ku e kòne ta dura hopi largu. Pero mi ta kere ku China ta un bon un bon kaminda pa wak komende tijd pa wak si por haña kompanianan interesante ku por investeer den dje. Nos tin ku bisa yega no final nos a pasa ora bai kaba. Ya, nos tin ku bisa si ku e lider Wagner i Benjamin Beck djis riba e pidi pa konkluí. A segun nos ta tera el a muri den teritorio Rusia tambe. Ke men, Sí, sí, mi tambe komprende. Ya, e ta keda un pregunta hopi, e ta keda, e ta keda kon bo ta keda pensa dianan, lunanan. I tambe añanan. Señor ta nan bo ultimo palabra mirando ku nos yega tempu final a kaba. Sí. Aanstaande djasabra ku ta bin aki mi tin un lezing pa beginners di investment. So esnan ku tin gana di partisipá por laga mi sa. Tin par di lugá ainda. E no ta ta algu ku ta bira tin hopi espasio p'e. So si tin hende tin interes nan ta djis laga mi sa. Anto mi kier a duna un tip. Tur e delante mi ta skeiru nan djente ku Colgate. Ah, mayoria hende ta usa Colgate. Despues bo ta bira dal un kofi di Nestlé. Ah, despues bo ta bira dal un un pan di di Van der Tweel, kual ku ta Ahold. So, nos tur tin kosnan di marka ta usa. Anto mi ta haña pregunta hopi bia, mane awe ta haña mañe, den kiko asina mi invester? Anto eri mi antwoord ta, purba wak den bo bisendario. Wak Kiko abo ta usa? Bo ta bebe kofi di Nestlé, bo ta kome cornflakes di Kellogg's, bo ta kome weet ik veel, bo ta kiko bo ta usa, ki paña bo ta bisti, por ta abo ta un persona ku ta gusta bisti Louis Vuitton òf Givenchy, mi no sa. So, wak kiko abo ta konsumí, kiko bo ta usa, kiko bo ta bisti, anto purba, bo ta bisti kèts di Nike, anto purba di investeer. den e kompanianan ei pasobra yori bo no ta djis konsumí so pero bo ta bisa ta konsumí den un kompania ku bo mes tambe ta shareholders di dje. So esei ta un tip ku mi ta kere ku mi por duna awenochi. So nos papia di un par di kos, nos papia di AI ku mi ta kere ku ta bira algu un un rumbo importante pa nos investeer den dje. Anto ya nos a papia un tiki di e bedrijfnan ku ta bai fayit anto pakinan ta bai fayit. Anto dikon no? Nos a papia un tiki over di kon pa ku pa no investeer den un kos so pero build in un portfolio. Anto at least investeer minimal 10% di bo salaris. Asina manera ta spaar bo ta spaar pero solamente bo ta spaar den e kaso aki dor di kumpra stocks. Anto si bo por hasi esei, mi ta kere ku bo por build un futuro hopi great pa bo mes i kisas bo famianan. So. I dje forma aki, dje forma aki nos a final di otro programa Kòrsou ta Papia. Gradisié na bo ku ta na kas dentro bo funda parti ku por ta ku a sigui e programa aki, ku a analis'é, ku a diskutié i tambe ku a partisipá den dje. Tabata tur kos ora oyente ta wera ku Dios su poder.